avanti, adesso tocca all'Istituto Comprensivo Boero Verona Trento che porterà in scena i dialoghi di Manca e Grifone, li conosciamo tutti, i mitici padri fondatori di Messina. Li accogliamo sul palco, l'insegnante referente Maria Spadaro, e nel frattempo pregherei anche di prepararsi la scuola primaria Boer con Simarisa Rosa, l'insegnante Rossello se può avvicinarsi, tra poco tocca a loro, quindi per esigenze di tempo cerchiamo di velocizzare il tutto. Facciamo un applauso a Manca e Grifone e lasciamo a loro il palco. Buongiorno a tutti e benvenuti a questa rappresentazione in dialetto messinese che mette in scena il dialogo come espressione forte e genuina di sentimenti, di partecipazione, di proposte e riflessioni. Un'arte del comunicare straordinariamente efficace che aiuta a cogliere e trasmettere anche sottili sfumature nel gioco sempre vivace del battiti quatti di coppia. A parlare sono due messinesi, i giganti Mata e Grifone, in un vernacolo scorrevole e divertente. I due colossi sono nati nel lontano Cinquecento come espressione di patriottismo municipalistico e sono considerati dal popolo messinese i fondatori della città e i geni tutelari della stessa. La scelta dei protagonisti è un omaggio alla cultura popolare messinese, che oltre ad imprimere un forte senso di identità alla comunità, ne costituisce la memoria storica da proteggere e mantenere sempre viva. Ah, ora sì che mi scialu veramenti, cu stu venticeddu chi nchiana dâ marina e m'addifrisca tutta. Mi sentu veramenti in autu. Ma chi dici? Quali vinticeddu? Quali marina? Ntô centru di l'antica citati, arretu u municipiu, i latu i palazzi liganti Missina, sti beddi palmari chi mi fannu umbra, e poi stu Scittu dunni passaru Eroni, naviganti e santi, di rimpettu all'antica Zante. Chi cu la so facci abbrazza u portu comu na matri lu so figghiuzzu. E secunnu tia starìumu ccà, in menzu a tutti sti cosi chi nnuminasti? E allura, unni sarìumu, scarsi a la casa? Oh, chi ti pari chi m'avvinceru l'ateri e non li cunnosciu cchiù a me citati? Voi diri, lu municipiu, i palazzi, u mari, sugnu comu na fotografia, e stu vinticeddu chi staiu sintennu, a risacca dû mari, l'aceddi chi cantanu. Ci accridi? Ci accridi, sì? E su ti mostru puru. Sintemu, non ti nn'adduni chi nta l'aria manca qualchi cosa chi inveci na vota si sintìa? E comu si sintìa! Ma chi mi cugghi? Manca a cosa cchiù mpurtanti, u caluri dâ genti, u rumuri dî carrozzi na vota, i vuci dî genti chi vanniavanu a robba chi vinnìanu sutta i nostri cavaddi. E non è megghiu accussì, si tu eri a prima chi ti lamentavi? Ti pari chi mu scurdai quannu ti lamentavi? stu fumu chi ti spasciava u ciuccu dâ facci? La cittadi, ma non ti manca la falci, chidda vera però, non chista ccà. T'arricordi quant'era bedda lu jornu chi cu l'àutri saracini sbarcasti nta l'antica cittadi? E comu mi putìa scurdari nta sta terra? Comu l'avìa a diri ca avissi chiantatu un chiovu ô muru e avissi arristatu ccà pi sempri? Ora parri accussì, ma quannu arrivasti ccà, cu i to cumpari mori saracini, mala ntisa chi m'avivi! Chi mali ntenzioni manifistasti! Chista terra e dâ so genti ni vulivi fari nimichi. Chi voi? Da cunquistaturi vinni, a ddi tempi accussì si facìa, l'omini partìanu di tanta luntana via e conquistavanu mari, terri, ricchizzi, pi suttumittiri autri omini, ma poi, quannu arrivai ccà, vidisti a gatta mala pigghiata e t'arriducisti cu na manu davanti e l'autra darreri. Iò! Cu na manu davanti, l'autra darreri. Sentimi, Luca! Iò, sulu cu na guardata, vi facìa cacari sutta a tutti! Cu macari chi non si autru, a tia e to cumpari mori, li missinisi vi facimmu agguantari! A cu facisti agguantari, carusa chi non si autru? A tia e all'autri puru, affumitati e spinacchiati, chi ti puttasti darreri. Viditi comu parra sta gran cascittuna. Ah, fissa chi non fui autru, aviti sta gran turina. Aviti, aviti, e allura? Cu spostari a porta, allura, v'avìa pisciari u pilu, v'avìa a drizzari tuttu, tagghiari la testa, anzi no, a cuccia v'avìa a tagghiari, così non criscìunu aci burrasci comu a tia. Comu, comu, arricetti? Oh, non ti pirmetti tutta sta confidenza, ora mi stai facennu siddiari veru. Ma fammi un favuri, a fattilla a pedi. Stai travugghennu a storia. Nui cunquistammu a cittati e v'arriducemmu. A cu riducisti, feroci Saladinu? E tu scurdasti però u casteddu chi c'è ddà supra, dda circunvallazioni, chi pigghiau nomi Madri Trippuni propriu dû fattu chi nui vi vuliumu jittari fora dâ cittati. Mi vuliumu, ma non ci arriniscisti. Ah, non ci arriniscemmu? Gnussi, non ci arriniscisti. Ma riniscisti nta n'autra cosa, tu bagghiana chi non si autru. Quali? Chidda chi ancora oggi mi fai piari. E sempri cchiù niru mi facisti divintari tu. Se tutti e dui assemi semu tutta na cosa, na bedda quant'è di pignulara. E allura, cuntamula giusta sta storia. Vinisti ccà, vidisti a mia, chi, non disprizzannu, era na bedda figghia. E mi rubbasti u cori, mi ncatinasti. E così canciasti sunata. E ancora oggi mi teni attaccatu a tia. Ti camminu darreri e sutta sutta fazzu sempri chiddu chi dici tu. Ah, chi bedda storia d'amuri! Tu scurdasti l'affettu chi nni purtaru i nostri figghi cammaroti, a chi pari semu beddi, prodiggiuti, si dopu ristamu suli comu babbu a pattana. Nui avemu sensu sulu si c'è l'affettu e l'amuri di nostri figghi. L'affettu e l'amuri di nostri figghi. E poi dicono che i bimbi di oggi sono attaccati solo a PlayStation e videogiochi, siete stati bravissimi. Un altro applauso e adesso andiamo avanti.